Ахӕм хабӕрттӕ национ телекомпани Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабина, уе зӕр хорз, абон нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстоны коронавирусы ныхмӕ чи тох кодта, уыцы медицинон кусджытӕн ӕххуыс. Ацӕудзысты реабилитаци Дагестаны, Хъаспийы денджызмӕ чи абалц кӕндзӕн, уыдоны тыххӕй радзурдзыстӕм. Мӕн ацы гыццылимӕ рацӕуӕм мӕ фырты фыртмӕ, рацӕуӕм ӕмӕ нӕм баулӕфӕм. Фӕндзӕбӕхӕй скодтой, рӕсугъдӕй скодтой. Ӕртыккаг аз проект «Городская среда»-йы фӕлгӕты нӕ республикӕйы базылдысты сӕдӕйӕ фылдӕр ӕхсӕнадон бынатмӕ. Куыстыты хӕрзхъӕддзинад абон сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ сӕ хатдзӕгты тыххӕй базондзыстут. Ӕвзаг сӕфы, махӕн скъолатӕ фылдӕр куы уа, уӕд ирон ӕвзаг сывӕллӕттӕ, кӕстӕртӕ зонджысты. Сывӕллӕтты студийы фӕндиаг ахуыр кӕнынц иронау дзурыныл, мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн ӕххуыс кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны коронавирусӕй рынчынтыл суткӕмӕ бафтыд 14 адӕймаджы. Ӕдӕппӕтӕй сӕ нымӕц у 4531 адӕймаджы. 3955-ӕй сдзӕбӕх сты. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрады фӕстаг бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 240 адӕймаджы. Уыдонӕй республикон клиникон рынчындоны ис 216 адӕймаджы. Референц-центры ковид кӕмӕ сбӕрӕг кодтой, уыдоны нымӕц у 39 адӕймаджы. Цыппӕрдӕсӕй сты улӕфӕн аппаратты бын. Сывӕллӕтты республикон клиникон рынчындоны ис фараст сывӕллоны. Коронавирус дзы рабӕрӕг кодтой ӕртӕмӕ. Рахизфарсы районы сӕйраг рынчындоны ис 11 адӕймаджы, ӕртӕйӕ дзы сты коронавирусӕй рынчын. Цӕгат Ирыстоны коронавирусы ныхмӕ чи тох кодта, уыцы медицинон кусджытӕ реабилитацийы ацӕудзысты Дагестаны. Ӕдӕппӕтӕй аст адӕймаджы Хъаспийы денджызы был сӕ фӕллад суадздзысты. Ныридӕгӕн уал дзы нӕ республикӕйы ис дыууӕ медицинон кусӕджы. Атагъд рӕстӕджы та ацӕудзысты иннӕ ӕхсӕз медицинон кусӕджы. Реабилитацийы курс у къуырийы бӕрц. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрад бузныг зӕгъы Дагестаны республикӕйӕн, ахӕм хорздзинад кӕй ракодтой, уый тыххӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрадыл 30 азы кӕй сӕххӕст, уый фӕдыл ӕнӕхъӕн бӕстӕйы дӕр аразынц социалон акцитӕ «30 добрых дел», зӕгъгӕ. Уыцы хорз хъуыддӕгтӕн сӕ иу туг раттын. Ацы акцийы ӕнтыстджынӕй бацархайдтой Цӕгат Ирыстоны ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады сӕйраг управленийы кусджытӕ. Туг радтой 100 адӕймагӕй фылдӕр. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, туг раттын сӕ бон у 18 азӕй фылдӕр кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Сотрудники МЧС приходят не первый раз. Махмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты не рбацӕуынц, уыдон арӕх раттынц туг, кӕдфӕнды дӕр нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууынц. Уыдонмӕ дӕр ис ӕвӕстиаты службӕ, фӕлӕ дзы мах дӕр уымӕй цух не стӕм. Так как работаю фельдшером. Ныртӕккӕ ӕз кусын фелсырӕй ирвӕзынгӕнджыты хайады ӕмӕ йӕ ӕмбарын, туг раттын ахсджиаг кӕй у, уый. Зӕгъӕм, фӕндаггон фыдбылызтӕ куы рцӕуы, уӕд. Ӕмӕ мӕ фӕнды зӕгъын, туг дӕттын ӕнӕмӕнгӕй кӕй хъӕуы, уый. Цӕгат Ирыстоны прокурортӕ ацы азы фыццаг хайы куыстӕн хатдзӕгтӕ скодтой. Уый фӕдыл ацыд коллегийы ӕмбырд. Йӕ разныхасӕй йӕ байгом кодта нӕ республикӕйы прокурор Александр Морозов. Уый радзырдта, республикӕйы барад хъахъхъӕд куыд цӕуы ӕмӕ закъонтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй прокурорты цӕстдард хорзырдӕм ахады хъуыддӕгтыл. Цӕстдарӕн бартӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ, прокурортӕ рабӕрӕг кодтой 16 900 федералон закъонхӕлды. Уыдон айсыны тыххӕй бахастой прокуророн ӕркастыты 7000 актӕй фылдӕр. 2500 адӕймагӕй фылдӕр дзуапп дӕтдзысты административон ӕмӕ дисциплинарон ӕгъдауӕй. Закъон халыны бар кӕй нӕй, уый тыххӕй карз фӕдзӕхстытӕ райстой 654 адӕймаджы. Иумӕйаг цӕстдарӕн басгӕрстыты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ байгом кодтой 63 уголовон хъуыддаджы. Мызды тыххӕй хӕстӕ бафыстой 21 милуан сомы. Бакуыстой цӕрджыты 3000 курдиатыл. Нӕ республикӕйы прокуратурӕйы фӕндмӕ гӕсгӕ, хицауад бынӕттон хиуынаффӕйадимӕ иумӕ бафыстой 505 нормативон барадон акты. Ӕмбырды куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй республикӕйӕн ӕппӕт ахсджиагдӕр сты ахӕм фарстатӕ. Кӕлӕддзаг хӕдзӕртты цӕрджытӕн ног бынӕттӕ рахай кӕнын ӕмӕ бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕг. Ӕмбырды кӕрон ӕрныхас кодтой сӕ фидӕны пълӕнттыл, снысан кодтой сӕйрагдӕр домӕнтӕ. Федералон бюджетӕй Цӕгат Ирыстонӕн рахай кӕндзысты 403 милуан сомы. Хцайы фӕрӕзтӕ ацӕудзысты цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдты льготӕтӕ раттынӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы хицауады официалон сайттӕй. Ныхас цӕуы цӕрджыты хицӕн категоритӕн льготӕтӕ рахай кӕныныл. Уыдонмӕ хауынц ветерантӕ, инвалидтӕ ӕмӕ радиацион технологон бӕллӕхты хъыгдард чи баййӕфта, ахӕмтӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон лӕггӕдтӕн фиддзысты аргъӕн се рдӕг, йӕ иннӕ хай та йын баххӕст кӕндзӕн хицауад. Документмӕ гӕсгӕ регионтӕн ӕдӕппӕтӕй радих кӕндзысты 9 миллиард сомӕй фылдӕр. Фондз азы размӕ Цӕгат Ирыстоны байгом сывӕллӕтты студийы фӕндиаг. Сабиты дзы ахуыр кӕнынц иронау дзурыныл. Уыимӕ ма сӕ зонгӕ кӕнынц ирон культурӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттимӕ дӕр. Ахуыр аразынц хъазты хуызы. Сӕйраг нысан мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Уыцы ахсджиаг хъуыддаджы ӕххуыс сты хӕрзгӕнджытӕ дӕр. Сывӕллӕттӕ ирон ӕвзагыл куыд ӕнувыд кӕнынц, уый федта Дзӕуджыхъӕуы муниципалон сконды сӕргълӕууӕг Икъаты Русланбег дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Афтӕ хъӕлдзӕгӕй сывӕллӕтты студи фӕндиаг цӕуынц ахуыртӕ. Хъазты хуызы сабитӕ базонынц иронау дзурын. Сӕ зонындзинӕдтӕ равдыстой уазджытӕн дӕр. Сабиты бабӕрӕг кодта Икъаты Русланбег. Студийы программӕ афтӕ арӕзт у, ӕмӕ дзурынц ӕппынӕдзух иронау. Ахуыр кӕнынц ӕмдзӕвгӕтӕ, нымайынц, суанг ма ирон хъӕзтытӕ ӕмӕ кӕфтытӕ дӕр кӕнынц. Ой, ой, чепена, рахиз чепена, ой, ой, чепена, галиу къахӕй чепена, ой, ой, чепена, размӕ цӕуӕм чепена. Скъолайы ахуыр кӕнынц ӕртӕ азы ӕмӕ ӕрдӕгӕй хистӕр сывӕллӕттӕ. Сӕ фылдӕр студимӕ фыццаг хатт куы рбацӕуынц, уӕд иронау ӕппындӕр нӕ фӕдзурынц. Фӕлӕ къуырийы фӕстӕ хъуыддаг зынгӕ фӕхуыздӕр вӕййы. Уый ныййарджытӕн дӕр тынг ӕхсызгон у. Ацы скъолайы тыххӕй мах цалдӕр азы размӕ фехъуыстам. Мӕ уал раздӕр бацыди ардӕм мӕ фырты фырт, мӕ внук. Уый фӕстӕ та йӕ хо. Ӕмӕ тынг разы стӕм ацы скъолайӕ мах. Тынг хорз амонынц ирон ӕвзаг ӕмӕ нӕ сывӕллӕттӕ сдзырдтой. Студи саразыны хъуыды разынд фондз азы размӕ Габеты Алламӕ. Проектӕн йӕ сӕйраг хӕс у ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын. Скъоламӕ сӕ сабиты ӕрбахонынц, ирон ӕвзаг сӕ мадӕлон кӕмӕн нӕу, уыцы ныййарджытӕ дӕр. Идея появилась давно. Хъыгагӕн, бинонты хсӕн дӕр арӕх иронау нал дзурынц. Ӕрыгон ныййарджыты та фӕнды, цӕмӕй сӕ сывӕллӕттӕ дзурой иронау. Арӕхдӕр нӕм ӕрбахонынц, иронау чи нӕ дзуры, ахӕм сабиты. Хъазты хуызы сӕ ахуыр кӕнӕм ирон традицитӕ ӕмӕ культурӕйыл дӕр. Иуварсӕй кӕсгӕйӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ хъазты хуызы ницы бахъуыды кӕндзысты. Фӕлӕ сӕхи ирхӕфсгӕйӕ, ахуыргӕнӕгимӕ ӕмдзӕвгӕтӕ дзурынц кӕнӕ та ирон зарджытӕ кӕнынц. Семӕ рацӕуӕм уынгмӕ ӕмӕ сӕ бон у адӕмимӕ иронау аныхас кӕнын, кӕнӕ, зӕгъӕм, чингуыты туганимӕ ацӕуӕм. Фыццаг азты студийы ахуыр кодтой, скъоламӕ чи нӕма цӕуы, ахӕм сабиты. Фӕлӕ фӕстӕдӕр ныййарджыты курдиаттӕм гӕсгӕ сарӕзтой къордтӕ скъоладзаутӕн дӕр. Дыууӕ азы дӕргъы та студийы ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынц хистӕр кары адӕм дӕр. Икъаты Русланбег куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахӕм центртӕ республикӕйы фылдӕр куы уа, уӕд ӕвзагӕн фесӕфынӕй тас нӕ уыдзӕн. Равдыстой нын, куыд ахуыр кӕнынц сывӕллӕтты ирон ӕвзагыл. Мӕнӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, тынг рӕсугъд хъуыды сын у. Хъыгагӕн, абоны бон ирон ӕвзаг уыцы бынаты ис, мӕ исгӕнӕн зӕгъын, ӕвзаг сӕфы, мӕ ахӕм скъолатӕ фылдӕр куы уа, уӕд ирон ӕвзаг сывӕллӕттӕ, кӕстӕртӕ зонджысты, мӕ мах нӕхирдыгӕй дӕр сын нӕ къух радардзыстӕм, мӕ сын баххуыс кӕндзыстӕм, цӕмӕй сӕ сывӕллон горӕты номӕй дӕр ахуыр кӕна ахуырдон. Дыууын сывӕллоны студийы горӕты хардзӕй кӕй ахуыр кӕндзысты, уый скъолайӕн дӕр у стыр ӕххуыс. Уымӕн ӕмӕ пандеми йӕ центры куыстӕн ӕрхаста стыр зиан. Ныр ног хъомылгӕнинӕгтӕм фадат уыдзӕн мӕйы дӕргъы ирон ӕвзаг, традицитӕ ӕмӕ культурӕйы сусӕгдзинӕдтӕ базонын. Хуасдзауты Алинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны цалцӕг кӕнынц ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Ӕртыккаг аз проект «Городская среда»-йы фӕлгӕты базылдысты сӕдӕйӕ фылдӕр ӕхсӕнадон бынатмӕ. Уыдоны хсӕн Доваторы номыл проспект, Московская уынг, Терчы былгӕрон фӕлладуадзӕн фӕзы та нырма куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ сбӕрӕг кодтой куыстыты хӕрзхъӕддзинад. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ базыдта нӕ уацхӕссӕг Айларты Эмилия. Хъарданты Станислав 15 азы цӕры Доваторы номыл уынджы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй иуы. Йӕ фырты лӕппуимӕ арӕх рацӕуынц сӕхи аирхӕфсынмӕ ногарӕзт сквермӕ. Йӕхӕдӕг нын куыд загъта, афтӕмӕй дзы сты тынг разы. Мӕ ныхасы гыццылимӕ рацӕуӕм мӕ фырты фыртмӕ, рацӕуӕм ӕмӕ нӕм баулӕфӕм. Тынг дзӕбӕхӕй скодтой, рӕсугъдӕй скодтой, бандолӕй, рухсӕй скодтой, дзӕбӕх у, стӕй бирӕ адӕм дзы рацӕуы, мӕнӕ ам баулӕфынц, сӕ фӕллад суадзынц, сывӕллӕттӕн дӕр ис кӕм хъазой, кӕм ратӕх-батӕх кӕной. Машинӕтӕ дзы ӕввахс нӕй, тас дзы ницӕмӕй у. Надежда Таланенко та 30 азӕй фылдӕр цӕры ацы бӕстыхайы. Сӕ алыварс сын кӕй барӕсугъд кодтой, уымӕй тынг разы у. Фӕлӕ ма йӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕндид, цӕмӕй дзы уа музыкӕ дӕр. Я живу 30 лет. Ӕз ам 30 азӕй фылдӕр цӕрын. Фыццаг хатт мӕ куыстмӕ рацӕуын ацы скверы рӕзты зӕрдиагӕй. Тынг хорз ӕй сарӕзтой. Фыццаджыдӕр дзы бирӕ бацӕуӕнтӕ ӕмӕ бандӕттӕ кӕй ис, уый тыххӕй. Дыккаджы та, иннӕ скверимӕ абаргӕйӕ ам у сатӕг ӕмӕ дзы тӕвд бон дӕр ис абадӕн. Ӕртыккаг аз национ проект «Комфортная городская среда»-йы фӕлгӕты цалцӕггонд цӕуынц Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ фондз азы дӕргъы бӕрӕг кӕндзысты куыстуаты хӕрзхъӕддзинад. Сӕйрагдӕр нысан у, цӕмӕй фыццаджы-фыццагдӕр разы уой адӕм сӕхӕдӕг. Афтӕ Терчы былгӕроны цы фӕлладуадзӕн бынат ис, уым куыстытӕ фӕстиат кӕй кӕнынц, уый тынг тыхсын кӕны адӕмы. У нас отношение к реализации. Зӕгъдзынӕн уыимӕ нӕ республикӕйы ацы проект ӕххӕст кӕнынц пъланмӕ гӕсгӕ. Доваторы номыл ӕмӕ Московская уынгты цы сквертӕ скодтой, уыдонмӕ нӕм фиппаинӕгтӕ нӕй. Терчы былгӕрон цы фӕлладуадзӕн бынат ис, уый та у адӕмы уарзондӕр бынат. Ам ис алыгъуызон спортивон фӕзтӕ. Фӕсивӕд ӕдзухдӕр сӕ фӕлладуадзынмӕ ӕрбацӕуынц ардӕм. Куыстытӕ сты хӕрзхъӕд, фӕлӕ сӕ ӕххӕст кӕнынц ӕрӕгмӕ. Ӕрмӕстдӕр нӕм ис ацы фиппаинаг. Цалцӕггонд бынӕтты ӕвӕрд ӕрцыдысты бандӕттӕ, нырыккон цырӕгътӕ, дидинджытӕ, бырондӕттӕ. Ӕртӕ азмӕ сӕ къухы бафтыд барӕсугъд кӕнын сӕдӕйӕ фылдӕр кӕрты ӕмӕ ӕхсӕнадон бынаты. Айларты Емеля Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны промышленнон куыстуӕттӕ компани Россети Цӕгат Кавказы раз июны сӕ хӕстӕ баххӕст кодтой 158 нӕхъӕн ӕмӕ ӕстдӕсӕм хай процентӕн. Уый радон фиддонтӕ афойнадыл хӕссын ӕмӕ раздӕры хӕстӕ фидын кӕй райдыдтой, уый фӕрцы. Раздӕры хӕстӕн ӕдӕппӕтӕй бафыстой 7 600 000 сомы бӕрц. Ӕппӕты фылдӕр фиддонтӕ бахастой бӕрнон куыстуат «Магистраль», завод «Электроконтактор» ӕмӕ ӕндӕр куыстуӕтты. Цӕгат Кавказ Энергойы филиалы директор Таболты Алыксандры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахӕм хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ бантыст куыстуӕтты разамындимӕ ӕмгуысты фӕрцы. Цы фӕлхасгӕнджытӕ нӕ фидынц, уыдонимӕ та дарддӕр ныхас кӕнӕм, фӕнысан кодта филиалы разамонӕг. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйӕгтӕ сарӕзтой профилактикон акци «Стоп мошенник», зӕгъгӕ. Йӕ фӕлгӕты радхӕссӕг пъӕлицӕйӕгтӕ ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрады Ӕрыдоны районы ӕнахъом сывӕллӕтты хъуыддӕгты фӕдыл дӕлхайады кусджытӕ адӕмӕн ӕмбарын кодтой цӕстфӕлдахджыты фӕлитой миты тыххӕй. Акцийы сӕйраг нысан адӕмӕн бацамонын интернеты ӕмӕ мобилон бастдзинады руаджы закъонхалджытӕ цы митӕ кӕнынц, уый. Сӕрмагонд цӕстдард аздӕхтой хистӕр кары цӕрджытӕм. Фыдракӕндты уацары арӕхдӕр бахауынц ацӕргӕ адӕм. Специалисттӕ сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй хи тыххӕй информаци ӕнӕзонгӕ адӕмӕн ма хъусын кӕной ӕмӕ банчы картӕты бӕрӕггӕнӕнтӕ макӕмӕн ма дзурой. Уӕдӕ Мӕздӕджы районы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ дӕр сарӕзтой профилактикон акци «Осторожно, мошенники», зӕгъгӕ. Ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ бирӕ адӕм кӕм ӕрӕмбырд вӕййынц, уыцы бынӕтты адӕмӕн ӕмбарын кодтой профилактикон мадзӕлтты тыххӕй ӕмӕ сын байуӕрстой информацион гӕххӕттытӕ «Как не стать жертвой мошенников», зӕгъгӕ. Фӕсивӕдон форум Машук ацы аз ацӕудзӕн онлайн хуызы. Архайдзысты дзы дӕсӕмӕй суанг дыууын ӕхсӕзӕм августмӕ. Интернет-тыгъдады фӕрцы цы форум ацӕудзӕн, уый хъуамӕ архайджытӕн фадат радта ног зонындзинӕдтӕ базонын ӕмӕ фылдӕр адӕмимӕ базонгӕ уӕвын. Ныртӕккӕ уал ацы форумы бацархайыны бар ис ӕстдӕсӕй 30 азмӕ кӕуыл цӕуы, Уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр хъӕуы ӕрмӕстдӕр курдиат информацион системӕ «Молодежь России»-мӕ бахӕссын. Алкӕмӕн дӕр йӕ бон у байхъусын онлайн хуызы лекцитӕм ӕмӕ бацархайын семинартӕ. Уымӕй уӕлдай ма уыдзӕн фадат цымыдисаг адӕмимӕ базонгӕ уӕвын. Форумы ма байгом уыдзӕн ног уӕлӕмхасӕн онлайн-тыгъдад. Уый фӕрцы та архайджытӕ аныхас кӕндзысты Цӕгат Кавказы федералон зылды зынгӕдӕр куыст чи дӕтты, уыдонӕй сӕ раззагдӕртимӕ. Уыимӕ ма фӕсивӕдӕн сӕ бон уыдзӕн бацархайын куыстдӕттыны армукъайы дӕр. Форум Машук кӕронмӕ куы ӕрхӕццӕ уа, уӕд алкӕмӕн дӕр ратдзысты сӕрмагонд сертификаттӕ. Йӕхи культурӕ ӕмӕ ахуырады къабазы хорз чи равдиса, уыцы архайджытӕн та амалхъом адӕмы фӕрцы ратдзысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.